Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, asukkuruka tenrigangka masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, to pada engka maneng nawereng adisingeng, kesempatan, nikmat iman, gangkanna to pada engka hadere mabbere jama dengan pasang hati. Diselimuti rasa was-was. Nikmat aman yang kita dapatkan ini perlu kita syukuri. Makkotopa paimeng salawa mappassalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi nasserie pammase nennia asalamakeng. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi baca-baca malomo ibaca, bahkan degaga seddi selleng, sangadinna biasa maneng nabaca, bahkan amo anak-anak biasa to nabaca. Aga iyaro? Iyanaritu bacaan salawat. Iyaro yasengnge bacaan salawat, seddi sikkiri yang sudah pasti diterima oleh Allah. Beda dengan sikkiri-sikkiri yang lain. Bahkan Nabitta pura puadai, na seandainya je naseng engka tau massalawa ria, mauni fakkadang okkomi timunna salawatna, de'na nonno tigerro'na, bahkan de'na lettu atinna, bahkan nakkaja-kajami massalawa ria, maka natarima maneng Puang Allah Ta'ala. Aga saba'na dirahmati Allah, memang ada malaikat yang diutus oleh Allah untuk mengawal salawat, kemudian diantarkan salawatnya itu. Dua wettu. Ko to massalawa Juma siba esso Juma, de'na napake perantara malaikat, naseng Nabitta. Langsung bawang mani itu menre salawatta natarima nasedding Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Bahkan siapa yang bersalawat di situ, engka rupanna tabbajo riolona Nabitta dan kelak iyaro tauwero pura kitanraini matu, makkeda dia kelak akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Parellu mettok itu sitangenna massalawa. Apa maga dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyatu narekko to massalawa, beda dengan narekko to pugau deceng, pugau ibadah-ibadah yang lain. To massempajang dapat pahala, to massidekka dapat pahala, to menre haji dapat pahala, to massekke dapat pahala, menyantuni anak yatim dapat pahala. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, beda kalau kita bersalawat. Aga tosi lolongeng naseng Nabitta narekko to massalawa, iyanaritu rahmat, pammase. Inilah sebenarnya yang paling kita butuhkan dalam kehidupan kita, barakkommengngi lino salamaki, lebbi-lebbi ri akhirat. Jadi itu narekko to massalawa, rahma ilolongeng, pammase, tania pahala. Na hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko 1000 taung umurutta, kita hiasi kehidupan kita dengan ibadah, mangaji terruki, massempajang terruki laona ada, massidekka terruki laona ada, dapat pahala, tapi meskipun dapat pahala, Iya ko de gaga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de to baja genna ero pakkasiwiatta 1000 taung narekko mi riattuang appalanna. Tapi pammase yang harus kita butuhkan. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perlu memang bersalawat. Apa deha tu gaga wedding mabbere syafaat matu tasagamme makkeda engka atanna Puang Allah Ta'ala laingnge wedding pareassa syafaat ri lalenna Nabitta de gaga. Kita anggap bahwa Nabi Adam nenena sininna rupa tauwe, tomatoanna sininna rupa tauwe sanggup memberikan syafaat. Oh, de. Ketika semua umat manusia pada waktu itu engka manenni ri paddeppungeng ri padang mahsyar dalam keadaan panik. Saking paniknya nasa Nabitta koro wettue, dena gaga tau sijampangi nafsi-nafsi. Pernah digambarkan oleh Rasulullah. Itu koi di koi misalnya loki mabbere jama. Natakko engka mana makkunrai ro purana nangnge majjenne ko bolana. Marakko namowe jenne'na, nadampuluni tappana, nakalerni anninna, nabedda-beddakini, napake-pake toni gincunna. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko paddeppungeng matu di padang mahsyar, tidak ada lagi perasaan seperti itu. Bahkan Aisyah pernah bertanya, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, magangngaro matu kadatta narekko ipatokkoki pole ki burutta na ipallalo padang mahsyar, nappa ipasipulung?" Makkeda Nabitta, "Tokkongngi naseng rupa tauwe ri engkana mallusu-lusu tanpa sehelai benang pun di pakaiannya." Wih, makkutana ase, "Ih, surona Puang Allah Ta'ala, masiriki tu. Sijalli-jallini tu kapang." Makkunrai siallalorane. Nakkeda, "Iya je mupikkiriki makkoro Aisyah. De gaga pura deni gaga pikira-pikira mappakkoro kasa." Magai, sibuk manenni tauwe, matau manenni tauwe, makkeda aga je melo papoleini. Nah, dalam situasi kondisi seperti ini, semuanya panik. Orang berbondong-bondong datang kepada Nabi Adam, "Wahai Nabi Allah, Nabi Adam, engkaulah neneknya sininna rupa tauwe, iko na tomatoatta di rupa tauwe. Kaulah manusia pertama. Tentunya engkau memiliki posisi yang baik di hadapan Allah." Wedding garo taloyolongngi. Cauki sahe. Magi na cau? Karena dalam riwayat bahkan biasa tangkalinga, makkeda ro wettue satu jengkal saja matahari ri lebo. Lebbini patampuleng maddarekeki nafakkua pella. Maka na kira-kira matu koro. Ketika sijakka bawa pore lebo'na ulue, datang kepada Nabi Adam. Nabi Adam, eweki. Aga napa Nabi Adam? Nafsi, nafsi. Loko garekko Nabi Nohong, kegamani isseng-isseng. Lo sitoko Nabi Nohong, akkeda Nabi Nohong, nafsi, nafsi, masiri ka iya. Nabi Adam masiri siolo Puang Allah Ta'ala pula malanggar. Ipodannya makkeda, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin." Adam, onroko ko ri surugaku, onroko sepuasnya. Kegama wedding inung okko tu inung moi je, wedding anre-anre moi je. Kegama wedding accule-culei, iparke-parkei sekedar hiburan. Silahkan nikmati saja. Wa la taqraba hadhihi syajarah, tapi ciddi tu bawang tu. Aja maddeppe ri pohongnge. Rupanna-rupanna maddeppe ri pohongnge, fatakuna minadh dhalimin. Kau termasuk orang-orang yang zalim, tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak mampu menguasai dirinya, gangkanna nale ro pong huldie. Dan itu mani itu detik dikeluarkan oleh Allah dari surganya, pole ri suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masiri siolo Puang Allah Ta'ala, pole malanggar. Nabi Nuh makkoto pemeng masiri to siolo Puang Allah Ta'ala, ettaku naseng maddakwah. Satu-satunya yang bisa menyelamatkan waktu itu kappalakku mi bawang. Olli anakku, e Kan'an, enre no, Nak. Enre no ko melo ko salama, Nak, enre ko melo ko tuo. Kada lo yolo nombo, karo bulu kaminang matanre, lo ka menre koro coppo'na, ternyata mero bulu matanre na tellengeng to Puang Allah Ta'ala. Kada si Nabi Nuh, lo ko gerekko Nabi Ibrahim. Itu Nabi Ibrahim tau bassana Puang Allah Ta'ala itu. Tau labona Puang Allah Ta'ala, bakka onro labona. Amo anakna melo to nakkaroba biasa. Oh, lekkoroi masiri toi Nabi Ibrahim. Magena masiri gara-gara purai mabbelle cicang. Cica ba mabbelle Nabi Ibrahim masiri siolo Puang Allah Ta'ala. Kada si, loko ko Nabi Musa, oh, Nabi Musa masiri to. Bahkan terakhir, pura manna tuttung-tuttung semua nabi. Kedua terakhir, Nabi Isa. Oh, Nabi Isa cau to, tak mampu memberikan syafaat. Nakre keroe. Koroloe. Najelloi Nabitta. Dia pasti mampu menyelesaikan segala perkaramu, gangkanna jokka manengngi toli ri Nabitta. Gangkanna Nabitta nalojolongi, wettunna nalojolongi Nabitta, matteru sujud ri yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sujud yang sangat khusyuk dan lama. Waktu itu diserulah Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda, "Eh Muhammad, tokkonno, arillauko, walekko, ya Muhammad, silahkan berlakukan syafaatmu." Maka Rasulullah dengan sesuka hatinya, naiwai maneng niero to puena catat-catat biasa bahwa inilah yang selalu berselawat kepada saya. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu tadi makkeda tu massalawat tu aga ilolongeng tania appalang, tapi ternyata pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilolongeng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan salawat itu saking luar biasanya. Juma-juma tu yapparingerrangeng. Ya nangka pakkatobba de nabaca aya'e, makerro itu katobbana. Agero, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Puang Allah Ta'ala enrengnge malaikatna simata massalawa lao ri Nabitta, sining to mateppe salawaki enrengnge appassalamaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magiro nakkeda Puang Allah Ta'ala napromosikangngi jolo makkeda, "Innallaha wa malaikatahu." Majeppuna naseng iya, "Innallaha," Allah, enrengnge malaikatna massalawa ri Nabitta. Magi napromosi gaji makkeda, "Iya lagi na malaikat massalawa ri Nabitta." Magi nakkeda ba Puang Allah Ta'ala assalawa bawana lao ri Nabitta. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan pesan. Puang Allah Ta'ala, Nabitta puade makkeda, cicak itu massalawa ri Nabitta, Puang Allah Ta'ala namaseiki, nasalawakiki wekke 10. Bahkan ko to massalawa, hadirin rahmati Allah, begitu pentingnya, de tu gaga jama-jamang sininna tu nassuroangnge Puang Allah Ta'ala, de tu gaga najama cidimu. Apa Puang nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, de nassempajang Puang Allah Ta'ala. Nasuroki Puang Allah Ta'ala mahaji, de nahaji Puang Allah Ta'ala. Tapi ketika urusannya itu salawat, maka hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang Allah Ta'ala memang jolo jamai nappaki nasuroang. Hadiri wal hadir rahmati Allah, bahkan siddi majelis, kalau majelis itu tidak ada salawatnya, nasa ulamata itu majelis busuk, majelis bangkai nasa ulamata itu. Narekko siddi pertemuan, na de nairampe Nabitta, de to massalawa ri Nabitta. Makanya itu mallariadai, bahkan makalelengi saddi narekko to mabbukka seddi acara, de to mappoji-poji enrengnge massalawa ri Nabitta. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan doa, iko engka to mello doang. Makanya itu narekko to maddoa, napagguruki gurutta, kalau kita berdoa itu yang pertama to mappuji-puji jolo lao ri Puang Allah Ta'ala, nainappa massalawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Purennangngero, pau manenni akkattata paddoangetta ri Puang Allah Ta'ala, Puang alenga dising, alenga jappang, alenga dalle, Puang purani, Maka ditutup lagi, "Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin." Al-Fatihah. Jadi, pabbukkana salawat, pattutu'na salawat. Kenapa perlu diberikan salawat seperti itu? Sara itarimana paddoangeng itu narekko to massalawat. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa seperti itu? Karena Rasulullah itu kekasihnya Allah. Yaitu narekko to maddoa tu adatna memang seperti itu. To mappoji-poji jolo ri Puang Allah Ta'ala. Isanjung-sanjungi jolo to melo yonroi mellau. Nah, contoh, biasa saya berikan contoh. Engka parellutta ko silessuretta, makanja tu narekko tollo mello tulu, lettu mokkia jolo basa-basi. Mappamula kinange makkatto-katto, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tamaki silessureng. Aga tu yakkattai aja ya langsung tapu akkattata. Tudattu amokki jolo maccarita-carita. We, kanjappa jero wita lamari cabellata he. Enro mani aha. Massurang ero makanja manawi ta jamanna ro. Weh, ita siseng. Weh. Nokro tadi, tania rappi amma itu sibawa kita salapina, fotoku itu tu ko malolo botti sibawa mana, maka mana gaji? Weh, berarti pada tu artis e biasa tappa, maka iya. Makkeda iyana jero nasa pole tokka mabbere jama okko Lansar. Weh, engka wita nana koro wita pada tappamu ro. Tania to gaji anu rete ro tu rebbang okko masigi. Makkeda iya, anu reku, anu rete itu anakku itu. Nakkeda berarti passikola agama itu kapang anakmu. Makkeda iya. Okko tu pesantren massikola maka etta tu ringki sidi. Weh, mau pattong ko nasa silessureng. Oh, senang hatinya. Ko manyamanni atinna, alena nattawariki. Aga je tu yakkattai. Makkeje silessureng, ikarawani bitita, ikarawani tuta manu to makkakkana, kada aga je tu. Engka je wapparelluangnge kurang 500 sabbu jero pakkamajana anu reto ko Juppandangnge. Na terakhir rapo so melo aja. Ah, wasette 2.500.000. Mapalengke alai. Ah, magai makkoro. To melo-melo to massanju-sanju jolo. Ah, ko pura iyaro, kegesi sanjung. Isanjung si tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Nigaro tau ripojinna Puang Allah Ta'ala? Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi parellu ipahang hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa Rasulullah, Allah Subhanahu wa Ta'ala senang terbaiknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada mateti di narekko engka anatta dua tellu, natakko engka siddi koro mattuntu ri agamae, makanja sipa'na, makessing toni tappana, sisakessingeng ampena, naluru engka to sanjung-sanjung makkeda, "We, ganna anakmu, degaga cau kanja iyaro." Tentu kita memiliki perasaan senang, perasaan gembira, nasaba magai isanjunni tau ripojitta. Makko matoro Puang Allah Ta'ala. Dia memiliki ciptaan terbaik namanya Muhammad, maka siapa yang menyanjung Nabi Muhammad, berarti dia menyenangkan penciptanya. Siapa penciptanya Muhammad? Adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nakkeda iyaro Nabi Muhammad ciptaan terbaiknya Allah? Nasaba magai engka sipa kaminang makessinna, sipa kaminang makanja'na Puang Allah Ta'ala, engka tu nappunnai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Agero? Sipa Ar-Rahimna Puang Allah Ta'ala. Aga yaseng Ar-Rahim? Pakkamasena Puang Allah Ta'ala, kasih sayangnya Allah. Itani gare. Ibukka Sirah Nabawi, sejarah-sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memang de metto gaga rupa tau cau tanre kasih sayangna Nabitta, cau tanre pakkamasena, cau tanre Degaga lettu ri atinna ero perasaan macai e. Bayangkan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyatu narekko engka tau tu nadecengiki, nappai wala decenna, tau kanja itu. Itu orang yang baik, tapi orang yang luar biasa adalah narekko engka tau ijari, tapi nabali pappijana te nasaba deceng maddupa-rupang. Makanya tidak salah narekko makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Majeppunna iko Muhammad memiliki budi pekerti yang agung, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa innaka la ala khuluqin karim." Jadi karim makanja, mulia, tapi di atasnya lagi karim engka yaseng azim. Itu di sikanja-kanjana sipatta karim, paling akhlakul karimah mi, tapi Nabitta azim metto, Puang Allah Ta'ala makui, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Apa contohnya itu? Itu Nabitta engka murena ritella Abu Lahab. Onro jana itu Abu Lahab, amo Puang Allah Ta'ala detto nanulle parakkutu i gangkanna panarosisangi seddi ayat itu di dalam surah Al-Lahab. Mo Puang Allah Ta'ala liwat to caina itu mita Abu Lahab. Nappa nasuro ana gurunna makkeda, "Ana guru, loko molireng anureku." Podangngi makkeda, "Malasa ladde itu amuremu Abu Lahab, loko mita, iko meni nataja gare." Iyaro wettu ero napassadia memanni alebbongnge maka labung okko elo bolana. Iyaro nangnge tau isuroe Muhammad, "Loko mita amuremu, malasa ladde iko meni natajeng." Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iko idi kaparo e dena tamello, paling mabbelle mitu, tapi Nabitta, makkitu sipa'na Nabitta tu. Iko engka tau asera pulona, asera jana, natakkongka mo decenna ciddi. Iyatu Nabitta tu maraja pattujunna makkeda te wedding mopa madecengnge. Tapi di umma'na Muhammad, iya ko engka tau asera pulona, asera decenna, natappa pita jana ciddi, mancaji majani tu. Amo makkacubbue jungki maneng to, tapi Nabitta makkoro. Ah, tennapodo iya nakasempatangnge namaenga amureku, tennapodo. Apa malasani. We, iyaro wettu ero jokkani Nabitta. Wettunna meloni lettu okko riolo bolana ro seddena ro lebbong ero pura nebbua nangnge Abu Lahab, tiba-tiba nonno i Jibril, "Muhammad, abboko ko addeko." Makkeda, "Engka jara muleku, malasa ladde ilaleng kesempatan terakhir pamenga. Ade addekko. Dina malasa addekko." Jaji lejja iya lebbongnge mancaji namomponi bellena. Nalellungi Nabitta, "Eh, Muhammad, maje musaleka Muhammad, na maladde lasakku." Kato maladde lasanna gora-gora. Maladde lasakku Muhammad, loko mita anure pa iye kalellena iye. Eh, made Nabitta de najampangi apa mate. Makkomoro samanga'na Abu Lahab nolli-nolli. "Muhammad, loko mi mita, loko mita." Oh, tallopo alena nala lebbong. Wettunna nala lebbo, penga berusaha menre, penga tattambai lamunna lebbongnge. Penga berusaha menre, penga tattambai lamunna lebbongnge. Gangkanna ero wettue putus asa, sempat dia putus asa. Mompona na pikiranna, de gaga wedding meweka essoe sangadinna anureku Mbah Muhammad. Nagorenna angngero pembantu, "Deh, loko molireng Muhammad. Engka mero amuremu roe. Macilaka ladani kasi, masola ladde ro neko mewai." Nabitta purana icaritakang ero, padanna pa Nabitta makkeda, gara-gara melo nangnge solangi ka nalena tallopo, tetta matei kasi jokka Nabitta, kanjana tu Nabitta. Salanna dika maka sassaira naduppani tu, cidda, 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 geri, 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 nuli makkoni ro. Tapi Nabitta de, lomo te mitai, pada silaloni sama makkeda melo yaja, aga si ilalenna atinna Nabitta na makkoro. Makkeda Nabitta, "Oh, tennapodo kesempatan, apa mage masessani." Palatti Nabitta ko sudu'na nangnge ro lebbongnge ro. "Amure, kira-kira ko ewe ko amure, melo no Nabitta loro no, tapi aja ni perdebatkan ero. Yang jelas, menre i salama Abu Lahab. Wettunna salama Abu Lahab, pada mabbengkeni sibawa Nabitta ko seddena lebbongnge. Makkeda, "Amure, magani tunnangnge? Purennangnge majjanci tu makkeda okko piase." Untuk masahada ni jolo saje. Tarima je jolo iparampa-rampa nyawe je pakasi-kasingi penedding apa. Itu yasengnge makkutu makanjappa tu penedding nappa ibaca na to puru mopa je. Sisenna paja-pajani puru nita pajani poso. Napodanni amurena, "Magani amure, manyameng-nyameng tu kapang peneddingnge, ai. Madekka ka je nure, lo sajo malenga awak e." Nasuro sera pamalo male pura minung. Pajai furu, sau tau dekkana, maka Nabitta mana mure, iko nure tau jatong, iko passere, iko nure, maka tonga jasi pak musere ka nange silalona. Iyaro jana Abu Lahab. Tapi Rasulullah selalu menunjukkan kasih sayangnya kepada murena. Apa itu Abu Lahab atau murena tu Nabitta, tapi lengngi indo'na ero Abu Lahab. Iyatu amureta newe, Nabitta tu newe massilessureng ambo'na situru ambo' situru indo'. Yang pertama iyanaritu Abu Thalib. Kemudian engka yaseng Subair. Abdullah. Termasuk Hamzah, sappisenna Nabitta, samanna siumuru Nabitta, lette indo'na ero. Apa magai, wettunna ipabbottingi Nabitta sibawa Sitti Aminah, tiba-tiba lalai sappisenna Sitti Aminah, makessi, makanja modele'na, magerta tappana, sisenna lalai ro sappisenna indo'na Nabitta, macinna toi mabbene Abu Thalib nene Nabitta, jadi napubene ro sappisenna indo'na, makanya massamangngi tu botting ambo'na Nabitta sibawa Abu Abdul Muttalib. Apa magai lao mi pakawing anakna, tappa lalo sappisenna ero nangero calon manitunna, napubene toni. Gangkanna itu amurena Nabitta ritella Hamzah, sipakanana tu siumuru padahal amure Hamzah. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang pertama. Pakkamasena Nabitta, seddi wettu terdesak di kota Mekah. Gangkanna pikiriki, saya mau berangkat ke Taif magai. Okkoro kamponna indokku, pasti mega mopa amureku okkoro melo meweka. Tapi apa yang terjadi? Yole lettu hoakse, yole lettu pappalettu salai daripada Nabitta. Depa nalettu Nabitta ko perbatasan Taif, irempaki memang Nabitta maddara colo alalenna Nabitta. Nabitta de, tungke-tungke massu darana nasappurusi, baraja namitti. Tungke maccolo darana nasappurusi, apa-apa Nabitta iya namitti daraku, maka Jibril pasti nasolangi mani orang Taif. Itulah Rasulullah. Apa makkai Nabitta, niga namelo kudakwai narekko degaga tuo. Iyako pale essoe tania alena, tennapodo rongka paddimonrinna anakna, ko tania anakna appona pa. Itulah Rasulullah. Memang bangga Allah menciptakannya karena kenapa? Nappunnai ritella akkamase nennia napakkamase. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lampe laddeni kapang. Siddipi, ipapakkamasena Nabitta. Seddi wettu lettu'na Nabitta ri kota Madinah, awal-awal masuknya di kota Madinah, ternyata tidak semua orang senang terhadap kedatangan Nabi. Karena kenapa? Madinah itu tania bawa tau mateppe koro, orang bertauhid, termasuk kota Madinah itu yang beragam suku di sana, termasuk bangsa Yahudi sudah mendiami Madinah sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berada di sana. Engka seddi pengemis buta, pengemis Yahudi, tomatoa lato-lato, wettunna bunga lettu nisseng makkeda engkai Nabitta okkoro, insya Allah informasi, degaga najama. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, laloi Nabitta, micawa bawami Nabitta mangkalena sappuru arona, nappa mapperri-perri Nabitta nagore benena ku bolana wae Aisyah, borang anre-anre makanja'e, nawiccangi Nabitta, naparirantangi, lettu'na mokkoro banrena pasaini tennangnge to butae, nabukka rantang Nabitta, nale anre napacca-paccai, halusu, nappa natimpura lettu tomatoa, messo napinungi, nainappa nacapu-capu, napakkuru sumange'i, matterima kasih lapong tomatoa. Wembo maddatu-datu tau laloika. De managaga tau melo padai ko, alamu deceng engka ciddi tau kanja'na sipa'na padai ko, de gaga tau melo jampai ka. Tapi sebagai informasi, iyena kasi wedding walekki kasi wala-walekki nasaba magai de gaga orang parakku diwalaki, tapi engka informasi penting melo sampaikaki makkeda aga ro. Nakkeda engka tu tokko yaseng Muhammad pendata tau ja itu ampe mi atu nasalai Mekka pa diaga poji-poji ko tu. Jadi upasaki waja lalo maddepperi ya, magai tau ja ladde itu, panno-panno maddepperi wangkalinga adanna maccio tokko to maja. Nabitta micawa bawang mi, nappa si madde Nabitta, mappisauni Nabitta, de. Esso-esso napigau Nabitta, iya mana napaja pugau Nabitta, mate tongami Nabitta. Esso purana lemma Nabitta, datang Abu Bakar. Lokko bolana anakna Aisyah, apa itu Abu Bakar, Aisyah, kira-kira purana Nabitta de nangko. Assosoro napandu pengemis buta yang ada di benrena Pasa Madinah. Kadena, ebbora tokka anre-anre paratoma biasa mebborang Nabitta. Nalero nangnge anrewe, nawiccangi rantangnge, lettu namo nabukka rantangnge, matterru timpu ila putta motowa, wettunna itimpu itampa limanna. Nigeko. Ade je wa, iya moji tu turut timpu dari kamar. Amma nasai mabbale. Aja muita buta ka matoa melo ko pakkaculu-culu ka. Iyaro tau ya halus batena, halus pikko limanna, apa nanti pikko makaddo munganga bawa melo ka pampunga. Lao nadar. Tapi adin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, matterima kasih la putto mato ala mode cengka to melo bali tu sahabatmu, pada-pada sahabatmu tu, pada iko. Terima kasih banyak, Bo. Sebagai ucapan terima kasihku, engka to yaseng Muhammad tau jai to aja lalo maddeppe rupana, rupana maddeppe ri wangkalinga adanna, wangkalinga adanna mancio tokko to manci to maja. De naseddingi alena Abu Bakar, maronta-ronta perasaanna. Tiri wae matanna membasahi janggotnya, membasahi jubahnya. Gore makkeda Nabitta kanja'na pale kanja, ulawenna ulawengnge. Gangkanna din rahmati Allah, mattengngangi terri Abu Bakar napodangi lapong tomatoae, wah, misseng moga iyaro sahabatku. Makkeda maga ro sahabatta ro, mate kasi silalona pura kilemma wa. Makkeda kasi na niga natero. Gangkanna de nasedding alena, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tamai selleng, padahal de nengka naipassa, de nengka naera, de nengka naolli okko Nabitta. Tamai selleng secara yale. Kenapa? Itulah sifatnya Allah yang dimiliki Rasulullah, yaitu sifat Ar-Rahim. Kasih sayangnya Rasulullah sungguh tiada tarana, onro kasih sayangna gangkanna lettu makoppe, de napaja kirampe-rampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nasaba rampe-rampe tadi Nabitta, apalagi salawatta matu, insyaallah tennapodo nacatat tokki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapatkan rahmatnya Allah. Karena kenapa? Kita mengirimkan salawat kepada orang yang dicintai Allah, orang yang dirahmati Allah, yaitu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sekian dan terima kasih, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.